A co ty tam robisz? Zielonych nie wolno zjadać. Tylko czerwone. Pokaż, jakie zjadłaś. Czerwony? Dobre porzeczki są? A co tu rośnie? Tu rośnie agrest. A tu są porzeczki. Witaminki rosną. Oj, oj, oj. No tu, czerwone, tylko urywaj, no. Oj. Zielone to są? To są zielone. Tego nie, tu masz czerwone, zobacz, tu. Tu. To są zielone, zielony wypluj. Tu masz. Tu. Tata je serek. To sobie jedz. Pokaż, jęzorek, masz czerwony? Oj, a ten jest zielony, poczekaj. Ten był zielony. No, spineczka spadła. Trzeba poprawić. Pokaż. No rzeczywiście, Hello Kitty tam masz. Tak. Mama. No. Hady.